Чужи-быдми сяд вӧр шӧрын, деревняысь петім. Ва кыдз ва, но тэ, кува, менам сӧстӧм, гажа синва, менам шог и мича вӧт, кӧдӧн аттьӧ век он вӧт. Мый бы эз кӧсйы олан, менӧ коран, кыдз силькан, быттьӧ тэтӧг ме не морт, быттьӧ метӧг абу горт. Осколк йылӧм учӧтсянь уджалі. Само название Кува происходит от реки, это левый приток нашего пруда. Есть три версии названия Кувы. Первое — это то, что мёртвая вода, болотистая местность. Второе есть, скорее всего, эрзянский, тюркский. Это то место, где живут люди. И третье — это пограничное переходное место из мира живых в мир мёртвых. Первое упоминание о Щукинском починке, это как раз предшественник Кувы, были ориентировочно в 1734 году. Это указано на ландкартах. Это современная картография, так называемая, формировалась ещё в те года, и она находилась, не Кува тогда ещё, вернее, он находился, Щукинский починок, от правой части Кувы, на пригорке. Было там немного дворов. По версии, по одной, жили там беглые крестьяне. 18-ӧй век пондӧтчӧмсянь ещӧ лоис тӧдса эта учӧт, но гажа местаыс. Кад муніс, а починок сё паськаліс и паськаліс. Ыджыд пайсӧ зоралӧмӧ пуктісӧ Строгановвез. Татӧн сетісӧ чугуноплавильнӧй уджжезлӧ пондӧтчӧм. Эта йылысь нельки баитчӧ документын, кӧда вӧлі гижӧм Иван Грознӧй тшӧктӧм сьӧрті. Сергей Александрович Строгановлӧн Петербургысь да Москваысь ёрттэз радейтісӧ волывлыны сы иньвенскӧй дача вылӧ. Ӧтік ны коласысь кӧркӧ горӧдчис: «Да тіян эстӧн быльнӧй Швейцария». Сідз эта нимыс и кутчисис Кува бердӧ. Ориентировочно в 40-х годах 19 века в верховьях реки Кочкар была найдена руда охотниками. Они обкладывали камнями обычными свой костёр, камни оплавились, и получилось небольшой вот расплав, который похож как раз был на будущее железо. В дальнейшем решило управление Строгановых построить здесь завод, чугуноплавильный завод. И строиться он начал в 1852 году уже. Первая плавка промышленная получилась уже в 56-м году, и в дальнейшем завод развивался. Поставили уже позже вторую печь. Было холодное дутьё и горячее дутьё. Проработал завод по 1909 год. Закрылся он уже из-за нерентабельности, закрывал уже другой родственник. Это уже внук Сергея Григорьевича, Сергей Александрович. Мы находимся в том месте, где раньше был чугуноплавильный завод. Находимся в одном из цехов. Вероятно, здесь был кузнечный цех. Доподлинно пока неизвестно, где какой цех был. Скорее всего, через стену от нас как раз там и стояли две печи. Рудниккез заводнысянь вӧлісӧ ылын, уджавны вӧлі не кокнит, быдӧс коліс керны киӧн, аддзӧмсӧ кыскавны вӧввез вылын. Сідз тӧв и гожум, кӧдзыд и жар коста. Отирӧс эз жалейтӧ, да и нія асьныс пуктісӧ быдӧс вын, медбы производство вӧлі буржык, а гортныс быдмис да паськаліс. Сійӧн 1909 годӧ заводлӧн пӧднасьӧм йылысь юӧр вайис отирлӧ уна шог, эд эта уджыс нійӧ вердіс. Кроме завода, здесь были поставлены дом вечерних чаепитий, так называемый будущий дом культуры, где проводились различные мероприятия у этого здания. Кроме этого, построены были два училища, в том числе вот и женское двухклассное училище, станционная казарма, больница. Кроме этого, стояла часовня. Это контора заводоуправления заводом, построена в 1855 году. Здесь проходили различные разбирательства, принимались жалобы. То есть здесь находилась вся администрация именно управления вот этим заводским посёлком. Находили мы небольшую в архивах жалобу, то есть, вернее, часть, выписку из этой жалобы. Пронька, супостат, вылил брагу в сточную канаву, чем причинил неудобства мне и соседям. Прошу его наказать. Его наказали штрафом 10 рублей и принудительными работами по перевозке руды. Была построена вот сама Кува, были распределены улицы таким образом, чтобы максимально не только можно было максимально удобно жить, но и привносить какую-то культуру, красоту в дальнейшем. Поэтому улицы у нас здесь широкие, не такие узкие, как в других вот соседних, например, тех же деревнях. Планировка производилась в Петербурге, и непосредственно вот уже управляющие с заводом, и таксировка уже проводилась рабочими не местными уже, а приезжими. Вот основной продукцией завода являлись вот такие вот экспонаты. Это чушки, двухпудовки. Их дальше уже отправляли на Чорский завод, на Георгиевскую пристань, а также уже позже на Пожвинские железоделательные заводы. Побочным же производством были вот такие ступы, формы для выпечки и уже различные другие вот детали уже декоративного назначения. Большая часть, первоначально около 300 экземпляров, мы получили со школьного музея, передали нам по акту. На сегодняшний день вот из 300 экземпляров у нас общий фонд составляет уже около 3000. Собираем мы экспонаты в основном у населения, ходим по дворам, по заброшенным домам, делаем вылазки, так называемые, в кавычках, в заброшенные деревни, в которых уже никто не проживает. Есть такие экспонаты, которые приходят нам не только с Кувы, с Кудымкарского района, с Коми округа, а также вот с других регионов Пермского края. Пару экспонатов есть вообще с Алтая. Кува — эта не дзир Строгановлӧн заводдэз, но и вӧр-ва, кӧда гӧгӧртӧ посадсӧ. Прудӧ дзик зеркалоӧ видзӧдчӧны ӧтладорас быдкодя баситӧм керкуэз да мӧдік постройкиэз, а мӧдладорас — сук вӧр. Ыджыд да паськыд уввеза пожуммез, чочком кока кыддзез да кузь лиственницаэз вӧлісӧ садитӧмӧсь Пётр Вологдинӧн. Ӧтік сэтшӧм вӧрам места йитӧм Софья Строгановалӧн нимкӧд. Кувинса коласын эна местаэз йылысь ӧнӧдз ветлӧтӧны быдкодь висьттэз. Имя Софья написано не самими деревьями, а просеками, то есть расстояниями между деревьями. Это всё полукругом. Мы привыкли видеть современные, например, та же самая надпись деревьями Кузнецов есть, да? Но здесь написано немножко по-другому. Более такие с вензелёчками буквы, неопределённые, но ещё в 30-х годах, по рассказам тоже вот старожил, пролетали лётчики над Кувой, они как раз эту надпись ещё тогда видели. Сам парк находится возле загородного лагеря, как раз напротив, он так называется сейчас парк Софья. Она сама, Софья, здесь ни разу не была, потому что её год кончины 1845 год. А, как я уже говорил, Кува начала строиться как уже будущее село, как заводской посёлок, только в 1852 году. Но в том же загородном лагере до сих пор бытует мнение, что Белая Софья всё-таки ходит, где-то живёт на водокачке. Я лён растила, я лён трепала, я лён ткала. Ты удайся, удайся, ленок, ты удайся, мой беленький. Гажа да вына кувинскӧй му быдтіс тӧдчана да пымсьӧлӧма отирӧс, кӧдна сьылӧтӧны мам гортнысӧ асланыс творчествоын да уджын. Татӧн чужис и быдмис медодзза профессиональнӧй коми-пермяцкӧй сьылысь, артистка Екатерина Плотникова. Сылысь гора сьылӧмсӧ оз позь соравны мӧдіккӧд. Сы олан да творчество йылысь чулалӧм годӧ петіс «Соловушка Пармы» нима книга. О Екатерине Плотниковой материала никакого нет. Ни в архивах, в архивах только фотографии, которые Кандер дала, в музее краеведческом нашем кудымкарском. Только какие-то вот несколько отрывков и лично ею написанных воспоминаний, ноты песен, которые Ирма Яунзем ей дарила. И потихоньку, полегонечку стала собирать материал. Но в основном я беседовала с людьми, потому что у меня на руках ничего о ней не было. Екатерина Плотникова пела на 43 языках песни народов мира. На эстраде, она эстрадная певица. Как она запоминала, оказывается, у нее с детства была феноменальная память. Как они говорят, мы идем по дороге, учим, учим стихотворение, она два раза послушает и тут же залпом рассказывает наизусть. И смеется, говорит, над нами. Вот так и книжечка вышла. Ну, просто, когда я писала эту книгу, я не поверила, что вот такой человек жил рядом со мной. Это феномен, это феноменальная женщина. Вон Кува мыччысис, кыдзовӧй чикися, изовӧй нин кӧма, пуовӧй сьӧлӧма. Талун Кува — это ыджыд да гажа село, кытӧн олӧны сэтшӧм жӧ бытшӧм отир, кӧдна сулалӧны ас горт развивайтӧм дорын. Историяӧ Кува пырис медодз чугуноплавильнӧй производство отсӧтӧн, но эта вылын не быдӧс. История одзлань гижсьӧ. Татысь позьӧ ньӧбны чӧскыд дука да кӧра нянь, пешлыны аскерӧм пельняннез, кишкаэз да мӧдік продукция, кӧда уна кадӧн одзжык ни лоис отир понда радейтанаӧн. Быд гожум челядьӧс виччысьӧ кувинскӧй лагерь, кытӧн быд смена чулалӧ гажана да интереснӧя. Кувинса оз вунӧтӧ и чулалӧм традицияэз йылысь. Село шӧрын помасьӧ площадкалӧн обустройство, кытӧн позяс шоччисьны да бытшӧма чулӧтны кад. А сідзжӧ чожа татчӧ сувтӧтасӧ шондіа часыэз, кӧдна пондасӧ вачкисьны медодззаэз вылӧ, кӧднӧ керліс Вологдин. Прикамскӧй Швейцария и одзлань зорамӧ да паськалӧ. 20-нче, 25-нче октябрь кӧнарындэ Пермдә милли бердәмлекнең алтынчы Бөтенроссия форумы узды. Форум мәйданнарының берсе Бардадагы конференция. Анда хәзерге шартларда туган татар телен өйрәнү турында сөйләшү булды. Чарага Пермь крае губернаторы администрациясе вәкилләре, Бөтендөнья конгрессы башкарма комитеты җитәкчелегендәге зур делегация, гомумән, төрле төбәкләрдән 200 гә якын тел белгечләре килде. Пленар утырыш алдыннан алтынчы Бөтенроссия милли бердәмлек форумында катнашучылар халык иҗаты осталары күргәзмәсен карады, аларның эшләре белән танышты. Туган як дип, күңелкәем, ашкынасың юкка гына. Барда бит ул картларда бер кечкенә нокта гына. Туган як ул безнең бишек. Туган як ул безнең тәхет. Туган җирдә, туган телдә гөрләп яшәү иң зур бәхет. Бардымский район — это уникальная территория. И я думаю, сегодня она не случайно выбрана для проведения этого мероприятия, потому что именно здесь у нас в течение многих уже столетий проживает 93% татар и башкир, которые живут единой семьей. И татарский язык является для многих не просто языком общения, а языком еще и межнационального общения. Край өлкәсендә, шушы төбәк өлкәсендә туган телгә багышланган конференциянең нәкъ шушы Барда җирлегендә уздырылуы ул бик табигый. Чөнки 25 мең халкы булган Барда районының 95 проценты татарлар тәшкил итә. Һәм инде, әлбәттә, туган телебезне саклау, аны үстерү, менә бу шушы конференциядә күтәреләчәк мәсьәләләр, алар бүгенге көндә бик актуаль. Всероссийский форум национального единства является общероссийской площадкой по обмену опытом в вопросах по реализации стратегии государственной национальной политики Российской Федерации. В форуме, который в Перми проходит в течение трех дней, принимают участие представители 50 субъектов Российской Федерации, всего в количестве более 600 человек. И сегодняшняя наша конференция — это одна из почти 20 площадок, выездная площадка Всероссийского форума национального единства. Пленар утырышта доклад белән чыгучылар Рәсәй Федерациясенең дәүләт милли сәясәте өлкәсендә закон чыгару эшчәнлеге, татар телен укытуда актуаль мәсьәләләр, татар телен өйрәнүдә милли-мәдәни автономияләрнең, мәгариф оешмалары һәм ата-аналарның роле турындагы темаларны яктырттылар, тәҗрибәләре белән уртаклаштылар. Мәсәлән, кайбер мәктәпләрдә ике чит теле өйрәнелә, шул ук вакытта туган тел атнасына нибары бер генә сәгать укытыла. Бу шартларда татар телне саклап калу өчен дәрес сәгатьләрен арттыру кирәк. Без татар телендә белем бирәбез, ләкин безнең балалар полилингваль. Без гуманитар гимназия, сәләтле балалар өчен гуманитар гимназия-интернат буларак 2011 елның 1 октябрендә ачылдык. Бездә 156 бала бүгенге көндә белем ала. Без бит инде татарның зыялыларын, лидерларын, аларның менә киләчәктә безнең татарның киләчәге итеп үстерәбез без аларны, алар, әлбәттә, шулай булачаклар да. Туган телләрне саклау мәсьәләләре ул һәрвакытта да актуаль. Ул моңа кадәр дә актуаль булды, хәзер дә актуаль һәм әле киләчәктә дә актуаль булачак. Әле киләчәктә ул тагын да кискенләшәчәк, чөнки, күрәсез, мәгариф системасы үзгәрә, ул бөтен дөнья күләмле мәгариф системасына әйләнә. Хәзер кайбер юнәлешләр бөтенләй теге югала бара дип әйтимме соң инде. Әһәмияте, кызганычка каршы, ата-аналар арасында һәм балалар арасында да кими бара. Моны әйтергә кирәк. Һәм шуңа күрә инде без җыелышып, киңәшеп, бергәләп һәрвакытта даими рәвештә төрле регионнарда булсын ул, уйлашырга тиеш. Конференциядә катнашучылар шулай ук балалар бакчаларында, «Батыр» физкультура-сәламәтләндерү комплексында, Каенавыл урта мәктәбендә булдылар. Күрше районнардан, шул исәптән Татарстаннан килгән тел белгечләре мәктәп музеенда булдылар, укучылар эшләгән милли әйберләр белән таныштылар, татар телен укыту мәсьәләләренә тукталдылар. Менә шушы бүгенге көндә Барда районында үткәрелгән Татарстан Республикасы мәгариф көннәре чараларында катнашу минем өчен зур бәхет, чөнки без бик күп кешеләр белән танышабыз, укытучылар белән, аларның эшчәнлегенә бәя бирәбез. Һәм иң мөһиме, без укытучыларның үзләренең эшләренә фидакарь булуларын күрәбез, татар телен саклап калу, аны укыту өлкәсендә зур эшләр башкаруларын күрәбез. Бу безне бик шатландыра, чөнки Татарстан Республикасыннан ерак булсалар да, татарча сөйләшеп, татарча аралашып, татар телен укытып, безнең телебезне саклап калалар икән, димәк, бу инде зур хезмәт дип билгеләргә мөмкин. Балаларда татар теленә кызыксыну уяту өчен беренче чиратта мәктәпкәчә белем бирү учреждениеләрендә күргәзмәле үсеш мөхите булдырырга кирәк. Биредә инде күп еллар татар көнкүреше музее эшләп килә. Шулай ук һәр төркемдә татар почмаклары да бар. Әни үзенең бишек җырларын татарча җырлап, матур итеп бишек җырларын баланы йоклатканда кулланса, балалар бакчасында менә беренче төркемнән үк аларга безнең үзебезнең матур сүзләрне әйтеп, әкиятләрне татарча сөйләп йоклатсак, бишек җырларын матур итеп сөйләп йоклатсак, менә алар менә инде матур итеп татарча сөйләшергә өйрәнерләр. Ә инде зуррак төркемнәрдә без, әлбәттә, фольклор кружоклары алып барабыз. Бу фольклор кружокларында без санамышларны, төрле җырлы-биюле уеннарны кабатлыйбыз, матур шигырьләр сөйләргә өйрәнәбез, санамышларны күбрәк тә киң кулланабыз. Чөнки татар теле бала матур итеп сөйләшсен өчен санамышлар, әйтемнәр, такмаклар, такмазаклар бик тә кирәк. Форум делегатлары берничә мәйданчыкта барган секция эшләреннән соң йомгак ясады, резолюция кабул итте. Мәгариф системасын камилләштерү һәм үстерү буенча эш алга таба да актив дәвам итеп, очрашулар даими, ә элемтәләр ныграк булганда, телебез һичшиксез сакланачак. Тел мәсьәләсе ул бик актуаль. Бүгенге көндә инде без, кызганычка каршы, үсеше турында гына түгел, ә инде күбрәген саклау турында сөйлибез. Шулай булгач, әйтергә кирәк була инде, без дөрес юлда дип. Шушы юлдан безгә барырга, эшебезне дәвам итәргә кирәк. Халык арасында актив эшләргә кирәк дип исәплим инде. Һәм киләчәктә, киләсе буыннарда безнеке туган телебез сакланыр дип ышанып калабыз. Сәхнәдә чыккан татар балаларының, татар егет-кызларының шундый дәррәү кубып туган тел җырлаулары, татарча биюләре, татарча сөйләүләре күңелгә шундый рәхәтлек бирде. Мин рухланып кайтам.